aro, lakini bono tinsa goika Apukoro, abagusii twensi pi, tiga toche amo. Naende ngateba, Tiga matiang'i arigigwe. Inche egento omanyete goteba botambe, mate na matiang'i ase are tiga arigigwe airane gocha. Matiang'i ache atumie ujusi yaye eria abwate, atobeke amo buna abagusii, egere korwa oro nintwe toranyore ebargaining power. Igo bono riria nateba tiga torugie matiang'i ase akare, bono nainwe abarari bwatera abwo rigia matiang'i motebie airane gocha ache abeke abagusii amo. Intwe matiang'i totagete ache nere oratobeke amo egekogera natemete, lakini abanto bakamosiereria, bagateba tamanyeti, bono you can see ase tore bono bachakire gwancherana nainche. Igo tiga torugie matiang'i tomoiranie, egere matiang'i ache atobeke abagusii amo, Nario toranyore bargaining power. Abagana aba babere bono batagete bagende bache amo, lakini esauri basichirwe gocha amo babere gekogera bari go inche tindara gavana ya Kisii na egavana ya Nyamira baikaranse ande bagokwana kende. Lakini ate nese esauri twa twabere na tori konyara gocha amo, inche nate narangeri matiang'i tiga totige amang'ana ya abagavana, tiga totogane amang'ana ya aba MP, tiga totige amang'ana ye chichama, tiga inche omonto okorokwa matiang'i ase are. Omotebi na matiang'i abagusii mbagotagete inchuo gocha. Teri ere ogoteba bono nintwe nabagusii, ache ekero abeke abanto aba bonsi amo.